Nah, syutingnya Pak Yanto. Siap kamera. Nih, hidup, ada hidup, ya. Oh, hidup, hidup. Oh, niki nyurat. Niki nyurat. Set 11, dah, nénten niki ya. Inggih, sadurungnyané ngiring sareng-sareng rasti bakti ring Ida Sesuunan niki, pada Ida Hyang Parama Kawi. Santukan napi parikrama ring rahina mangkin sampun prasida mamargi antar. Malarapan antuk pangaca krama Om Swastiastu. Inggih dané bendésa adat sané tresnayang titiang, nika taler manggala sareng sami ring désa adat sané. Niki sané wangiang titiang angga prawartaka ring Bulan Basa Bali, sané kaping khusus niki ring désa adat sané wangiang titiang, punika taler para pamilet wimbakara ring rahina mangkin sané tresna sihin titiang. Titiang polih ngaturang akidik evaluasi puniki ring baga wimbakara krama lanang. Wénten sadurungnyané gargita manah titiang, napi mawinan gargita, riantukan krama driki sampun sida. Biasané nganggén sarana Bulan Basa Bali puniki antuk galah malila cita, boya ja wimbakara sané paksini utama niki punapi makarya, punapi tata cara sarana Bulan Basa Bali niki mangda prasida anggén galah malila cita. Taler napi untengnyané sané sampun kaudar olih dané bendésa druéné ring pamungkah dibi, mangda prasida untengnyané ngresikin napi sané kawastanin jiwa utawi atma kerti ento mangda nincap niki suwusan napi wastané parikrama Bulan Basa Bali puniki. Alit-alit mangda prasida nyastra suwusan wimbakara niki kanggé ring paumahan soang-soang, punika taler krama istri druéné boya ja wantah napi wastané ring wimbakara puniki taler anggén ring griya, grohan soang-soang, nutur masatua majeng ring alit-alit druéné, punika taler krama lanang pamilet titiang sané sampun ajak titiang dibi nika mabimbangan indik punapi masatua punika ngiring anggén nika suwusan wimbakara puniki. Mangkin titiang nglantur ring lomba utawi wimbakara ring ketiga pamilet wau krama lanang nika mangka sujatiné sami becik-becik puniki nggih. Titiang mangka ketiga niki pinaka angga panuréksa miwah antuk nuntuang niki Jayanti niki. Yén dados antuk niki nah titiang majeng ring dané prawartaka, ten dados ketiga niki polih Jayanti satu kan. Nggih, niki sampun becik. Sami dagingnyané sampun nganutin unteng Bulan Basa druéné, inggih punika Atma Kerti Udayana Purnamani Purnamani Jiwa. Punika sampun madaging wau ring satua punapi ngedasang ring angga sarira, kadi atur antuk basa pepara punika jani mencubling, pancubling punika manjus. Manjus. Apa gunané manjus? Pang kedas ring ragané. Punika sampun nganutin unteng napi wastané Bulan Basa ring kaping kutus ring warsa mangkin punika. Raris sampun madaging tetembangan puniki pupuh-pupuh nika sampun becik pisan nggih. Nah, nika gunanyané nglestariang napi sané kawastanin sastra tembang punika. Raris sampun madaging piteket-piteket sareng sami ring sajeroning masatua punika sampun becik taler. Raris sampun madaging napi pabinayan suara-suara buron, yén suara kedis, suara bojog. Napi wénten suara manusa, gitu. Oh, becik suara manusa. Tapi malih niki désa wisata sampun diwau piragi titiang madaging bahasa serapan ring bahasa Inggris nika. Ritatkala alit-alité napi wastané miragi satua puniki, wénten sané niki, napi wastané neked ring manahipun, oh, satua puniki bahasa Inggris, becik pisan nika kadi wau, don't worry, be happy. Raris kaartos antuk bahasa Bali. Nika becik nika. Artinya nganutin perkembangan zaman. Ring zaman kadi mangkin. Nénten malih maosang bahasa Bali nika kuno, pasukan bahasa Bali mengikuti perkembangan zaman, mengikuti zaman globalisasi. Tumbuh dados rasa tresna generasi mudané, alit-alit druéné sareng sami. Tapi wénten lagi dek iki, yéning nguasa wiwakara wénten dagingin napi wastané evaluasi gede, yénten dagingin komentator gede, dan becik rasané. Jroning bénjang pungkur pamilet niki sida nincap dados pamilet ring kabupatén. Nggih. Ada wénten taler bekel druéné sareng sami, ritatkala wiwakara ring kabupatén utawi ring provinsi. Yang pertama niki, yéning uger-uger ketika sang masatua nika, masatua nika ring seni mabebaosan monolog titiang nunas mangda mabinayan sareng seni téater nika, bebondrésan, biasané malih seni pedalangan, ngéten pateh niki ring wiwakara masatua. Niki nénten kagambel niki nggih, teknik puniki. Mangda tetep niki. Tadi anaké ngaturang panyambrama wacana pidarta nika. Nika ketika sang druéné ampunang kagambel, nika kesané kadi seni téater. Nika. Raris wénten serapan-serapan ring bahasa Indonesia wau, yéning dados nika, kirangin gedé utawi dados anggén serapan bahasa Indonesia sakéwanten ring ungkurnyané dagingin bahasa Bali. Kadi wau wénten kruna satu tahun nika. Satu tahun tapi walaupun kan. Nggih. Raris kruna-kruna sané kaucap kabaosang patut nika kajangkepang. Ampunang kadi dialek Bandung. Karena nika berlakunya bahasa Bali sané pinih patut kanggén manut undang-undang utawi pergub nika patut. Yéning ring ranah formal utawi wiwakara patut anggén kruna sané patut. Mungkin nénten anggén dialek. Nika nggih tadi ba nika sepatutnya napi suba. Wénten. Terus raris wénten dengok, gitu. Tapi sepatutnya dengokina, gitu, kajangkepang. Nah, raris taler wénten semeton utawi krama lanang druéné wénten niki nglintangin galah saking uger-uger galah sané sampun kacumpuang nika 10 menit ngantos 15 menit. Nika patut malih ring pembinaan selanturnyané mangda ten ngantos lintang galahé punika. Catetan 10 ngantos 15 menit nika sampun sué pisan niki sampun. Nggih. Punika tadi wénten saking titiang, saking baga masatua krama lanang. Wénten riantukan pikiran titiang wau lila sajan krama-krama istriné sareng sami, krama lanang sareng sami, titiang akidik ngaturang peparikan niki majeng ring krama druéné ring Désa Adat Sangéh nika. Maka rasa suksma titiang, tiang sampun kapicayang galah nandurin sareng roah niki, nggih. Izin titiang ngaturang peparikan, nggih. Kecarik sambilang meli seseh. Cariké belus misi temu ati. Bulan Basa Bali ring Désa Adat Sangeh, pamarginé sampun pangus tur besik. Ngiring tepuk tangan. Tepuk tangan untuk para santi. Om Santi, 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 Om. Iya, suksma majeng ring angga pangabeksa sareng tiga.